Tulai chu unauhai, khawvela hin lungawina ding hi a vang em em el a. Chuleiin chun vawisun ni hi ka mi lainat em em el. Mi pathumhai le hmelhrietna min neitir cheu ka nuom a. Anni hi veng ka fe changin ka sir naw thei ngai naw a. Ka lainat em em el a. Ka ta dinga mi sukhattu an ni a. Chuleiin chun iengkhawm thaw pek thei ka nei naw a, pek thei khawm ka nei naw a. Chuleiin chun hi video hi an ta dinga ka hung buotsai, ka dedicate ni sien la. Taka inthawkin anni khawm Pathienin malsawm ngei ti chu ka hung beisei a. Chu chu thina chu kan nei ni tiu. Awle unauhai, ama hi Pi Hoikhawning, kum 67-a upa a nih a. Kum 2015 khan stroke leiin paralyze-in a um a. Tukum hi a kum 7-na a lo ni ta. A pasalin a bosan ta bawk a, nau pakuo a nei a. Tuhin a naunu le chau umin dawrtehai thawin an khawsa mek a nih. Chuleiin chun lungsiet an um em em el a. Ei hung hril ta ang khan, ieng am a na i lungawi nawna, hang en ta, ama chan hi, Pi Hoikhawning chan hi kum 7 lai zet chuongchun eini angin chang thei ta loin, lawn thei ta loin, invak vel thei ta loin a hun chu hi khum lai zawla a hmang a nih. Chuleiin chun annihai hman lungawi taka hringnun an hmang thei chun, ieng am lungawi nawna ding ei nei a unauhai? Kei khawm zani hmasak ka khawsik a, ni khat ka hang zal chu intak ka ti hle a nih. Chuleiin chun lungsiet a um em em el a. Ṭhangpui a ngai tak zet a nih. Chuleiin chun unauhai, thilpek le ṭawngṭainahaia lo sana hi Pathien kuoma han thawk a, thlamuongna ngen pek dingin in ngen tak meu a nih. A umna hmun hi Mahur Saron, Block 2, NC Hills, Assam a nih. Ka chengna nang i nih, ka lungpui nghet i nih. Awle, ama hi Pu Fimthang Khawzawl, kum 54-a upa a ni a. Kum 2009 khan a kawng nat doctor-a in en a fe chu in at suol niin a kawng an thawka hnuoi tieng po a lo paralyze ṭan ta a nih. Tukum hi a kum 13-na ding a nih. Keypad mobile neiin, radio ngaiin, Bible hai tiemin a hun a hmang hlak a nih. A hmela hin lungawi nawna hmel reng reng hmu ding a um naw a. Nau pali a nei a, kum naupang te te. A nuhmei hi sinthawtu tak niin a sawl thei em em el a. Lungsiet an umin an lainat um tak zet a nih. Ṭawngṭaina le thilpek haia lo ṭhangpui seng dingin ei infiel tak meu a nih. A umna khuo hi Mahur Saron, Block 5, NC Hills, Assam. Kan chen ta tuhin chu lungril dit zawng hai Lalpa, Ama hi Pu Thlangremthang Lungṭau, kum 64-a upa a ni a. Kum 2007 khan stroke leiin paralyze-in a um a. Tukum hi a kum 15-na lo ni ta. Nau paruk a nei a. Harsa takin insung an enkawl a nih. Ka ngaituo a, kum 15 lai zet khuma hang inbawk ta chu Pathien hring nei nawhai ta ding chun a rinumin hringnun ngawk um a tling a nih. Nang le kei iem a na ei lungawi nawna lo in en ei tiu. Chuleiin chun annihai hi ka Gilgal, kan lak tharna, kan sukhratnahai an nih. Chuleiin chun unauhai, thilpek le ṭawngṭainahaia lo san seng dingin Pathien hmingin ei infiel tak meu a nih. A umna khuo Mahur Saron, Block 2, NC Hills, Assam a nih. Ka lawm e.